Bienvenue sur votre chaîne Radio Lwafi. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Lwafi. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum, waangalizi watukufu wahe televizio ya twaifa, rehema na amani juu yahanyu. Etarehi 4 huwaswili etarehi 5 ya septembre, ye wizara yahe swiha ihundrana na wandru wane wa nyumeni ikao ndo walo na uwade wa COVID-19, na unu wa ubali ya pvondze. Kapvatsi mndru wa nyumeni yapvona, noko wa nyumeni yahafa. Eshe idadi shiwaswili wandru 452 yaho wandru walo na uwade wa COVID-19, ikao 116 wa ubali ya pvondze. Shinu nde she idadi randzi osiku uwade unu wadja pvanu ntsi juu. Owapvona she idadi ngisho 410, na hunu owalio harumwa dzihiro ngwao 35, ikao 44 Ngazidja, mdzima Ndzuani. Hoshinda wandru wastehi ye zihadhari za udjipvukana no uwade wa COVID-19 ngizo muhimu ili ushashiza uwade unu pvanu ntsi juu. Ye raisi wahe jamhuri Azali Assoumani hafanya ziara za hazi ho mdjini Hantsindzi. Inu namna ya ushinda yarambushiwa ne ze hazi zendeleao za malozi ikao zitrilwa ndziani, na inu barnamaji ya nyumeni yafanyiwa ne idara dhaminishiwa ulozi pvanu ntsi juu ili ushinda pvwaparihanihe marunda mema oharumwa eze hazi zahao. Narishiliye maelezo ya Azhar Mbaye ne mapicha ya Salim Ben Abdillahi Zarkashi. Shamwini Swadri, mudiru jumla harumwa ye idara ya dhwaminishiwa umbasa uhu wa ulozi pvanu ntsi juu, nde yakahwendesa ye ziara za raisi Azali Assoumani, yakauzifanya iho Hantsindzi, ili upvenushiwa ne namna ze hazi za ubasa uwa wa ulozi harumwa le bavu linu zendeleao. Ha handani, haonesiwa ze hazi zahe le jumba la baramfu. Sha mdru furadhi, mana mlozi wela wahwenda baharini, afanya takdirani lera 12 na huzunguha wakati ta 24, une journée. Pvapvo mlozi apashiya afanya lera 24, zifaka sika harumwa lera 10 huheya, normalement lazimu zandrise humenyeha. Pvapvo wasi relo amba, ritsodjuwe kamba rilifi, be fi zile, woli yahuzi kamba zirifai, zisina zarudhuru. Rielo amba mlozi amwinda baharini, ilazimu apare la glace evinge. Mdjio wa raisi hunu Hantsindzi una tafsiri ndzima bahi. Raisi adjuwa amba Hantsindzi unu mudji wa malozi. Na wasi, pvolwa monu mudji wa malozi, wasi ufanya hazi mangavu hunu. Akodja adje aone zihazi zalekiana na malozi zahe Hantsindzi bali harumwa izoni. Baanda pvanu, ngapvo ezana za upara ze mfi ne ze mbwe za hawindji, nane za uhifadhi wo walozi wahe le bavu linu, ne ze ajali za baharini. Wanawashe walozi wo mdjini hunu, wahundrana na misomo ya nyumeni ya malozi, harumwa ye barnamaji inu, wafanya ye malozi, ili uonesa ye mhuu wahe daula ze mfaida ziparihanao. E mwana woyi, harambia ukaya, bo wadzadze, apvo ntsumbaliani, e riziki yahanyu, sha ngamwandzo rifanye malezi ya mendeleyo, ridoba ya upande, renda rerenge riziki, rebuwe upande. Halafu rendeleya pvala hata harumwa dati la maha miraru. Rende hata relewa, hoka pvahe kadja découragé. Baadi ya le shirika, lidjaliwa he nyumba ila. E nyumba ila ngedjo dja ibulwa ni raisi Azali Assoumani. Na eka hadja haibuwa, nane zombo zidjoka urumishiha yapvo, ende djo dja yazipatse, zidohenda. Nane kahadja, ngudjo mbuliani, mwende osantsani, mwende mwaseze mfi, yadje yazishuhudiye. Emana enyumba ila bo raisi, yaka udja ho mdjini hatru hunu. Ndapvo koyo ngiyo ne riziki inu ila nyumba yafi. Harumwa ye hafla yapangwa ho munasaba unu, ye waziri yadhwaminishiwa ombasa uho wa ulozi, haonesa ya uka ye barnamaji inu kaitsi hunu Ngazidja bahi, sha nda harumwa ezisiwa zontsi. Ulozi unu ngona janibu nyengi. Ngapvo wazade kao raona o baharini, ngapvo wazade kao walio hunu, harumwa ye Ascova, ikao kula mdru ngapvwina ufungufu. Zodja riwakinishe ya uka zitaratibu zaelezwa pvanu na imadhwamana ya projet, ikao iwandru walozi wataalamu wandao mbali ihifadhwi yahao itwaliwa. Kafadhalika na zindrazi za ukao sahilisha wandao walo zitwaliwa. Apvo wa mutwaswari, Monsieur le Président, ndele narongoa mama dja shidjavu, djiba shidjavuni. Lidjuba lile zi équipements zazo ngezi tayari, ngezi Moroni, zinu nafasi, twamange pvapvo. Ama ndjo pvendza niyengedze ya uka unu tsi mwando mwiso. Ye dhwamana yaka urongoleya le bavu la Mbwankuu, hashukuria ye anzima ya ubasa wa ulozi harumwa le bavu linu, pvwadzima na utsaha ye raisi yatsiziye pvanu. Ye mhuu wahe daula Azali Assoumani hafurahi heze jitihadi zifanyiwao harumwa ulozi ni wana wa pvanu ntsi juu. Wambilwa welewa. Aka wao ndo waka harumwa ze projet wakantsi mo bureau, ne ze séminaire, hapvaha waelewa ka projet yo kaifanyiwa bureau. Yo fanyiwa harumwa le bavu mahalani. Apva mombo Mngu ka leo inu, ye mdru djenda hasomo ulima, ngudjo elewa ka mdru kadolimo bureau, mdru ulima hondze. Udjenda hasomo ulowa, yaelewa ka mdru kadolowa o bureau, mdru ulowa baharini. Yo nde mana pvoko ngami hantsindzi, Wakomori wanishiliyao, niwambe ukaya namkeradhi, eka leo inu ntsu mdengani Beit Salam. Ngamtsauo nidje yapvo mlio nione, haka Warabu wamba ukaya ليس الخبر كالعيان. Manga wano ko mdru ambilwa hatu hata sha eka kudjaziona, yo kekiri. Hata baike honiswa une télé, au honiswa ni Facebook, pvoko apvaha ngwatsungu hama ndrabo na utunga ndrabo. Sha eka hwende wawe nafsia, aya wapvaha kozo hamba huono. Epvo nge rilatsa wakati, sha narisome, eza pvia zirisome. Hapvaha inu, ndeza hambwa pvala, wandru wandjo baharini wapvwale swayi wafanyao, ila nde mahutadjio ya kinafsia. Sha pvaha namwelewa ka zila tsi ndjema, haka pvala ngariminyao ye neema yaheze fi. Inu neema nkuu. Fi ngufo ghali hana nyama. Shinde sheire wo shilo ghali harumwa ye dunia apvaha inu. Ye makadru wahe le bavu la Mbwankuu wanika ye ziara za Azali Assoumani tafsiri ya ubasa uwa ye ankiba ya hiyo. Ze natija zahe bac zitolwa ye mfumontsi inu harumwa ujimlifu wahe masiwa hunu Moroni. Wahenda le bac ya la handani ngwawo mafunvu 15.8 harumwa 100. Wahe le bac ya la pvili ngwawo mafunvu 23.20. Namdunge otsasi habari. 209, Hikmat Shiti Bakar. Ye makandida wahe bac watresheleya iho lycée Said Mohamed Cheikh ha udunga ze natija. Na nusu yahawo wadungana ne madhwamana hawo. Bac ya lasaya libaki ho malahoni ha uzidunga ha ndziya za radio na ndziya za internet. Owafuzu harumwa omtihani unu wende na honesa efuraha yahawo, kinyume no watsufuzu waonesao emasikitifu yahawo. Ha zinu, ye madhwamana waho wana wafuzu ne bac, furaha iwadjalilia. Ngamina furaha sababu tsidja pvanu, hasababu ne mwana hangu no wana wa Komori waliho waka hendo harumwa omtihani unu. Ngwadjila wendji wahawo wahundru mengoni mwahe nde mwanani pvapvanu ngwadjila hundru. Hundre bac tsibahi direct apvo tsina kwandisa zéro, mais du coup yapvo ngamdjo ndo université direct. Mana mwaha djana tsika tsifanya, ndjahundra, omwaha unu Mnyezi Mngu andjaela tsihundru. Ntsudjuwa nambedje, vraiment ngamdjibiwa swafi. Hata ntsudjuwa nambedje, wallahi billahi, haukaya tsika ufanya mwaha djana tseshuwe. Sha unu mwaha, alhamdulillah, tsiredjeza. Tsihundru avec mention, alhamdulillah, ngamshukuru yo Mungu. Kabisa, kabisa, ba yede yatsongeza na hundra. Holiho nde raisi wahe she ikao sha utowa nkosa, ze natija omwaha unu ngizo za ushukuria holiho ndo mwaha wa sabiki. Mafunvu 38.28 harimwa djana omwaha unu, kinyume ya mafunvu 34 harimwa djana omwaha wapvira. Mwasha natoka pare bac Ngazidja, raitria oral na premier groupe waka autour ya 34%, mwaha unu wa 38%. Izo résultat nzuri izo. Mais quand même, voit légère amélioration par rapport na mwaha djana raipara insa yontsi pia, na pvao moni pvapvo ria zirasha, pvao narelewa ma résultat za leo. Za mieux, rana za mwaha djana, beka tsi nzuzuri za ukamba ridjivo rontsi pia. Zinu nge pasao emadhwamana waho msomo wa twaifa, wafikiri uliho nde djirma yahe Université ya Comores, na ulahiki owana wahundrao ye bac haina mwaha. Harumwa lesiwa la Ndzuwani wadjao wafanya omtihani wa bac washindi warambushiwa neze natija zahao. Iho owafuzu le bac ya la handani ngwao mafunvu 33.35. Owapvirao harumwa omshindo wa pvili ngwao mafunvu 33.99. Na mwisho tsasi habari wadjao. Abdallah Hussein. Numéro 3, Alawi Mohamed. Wanazioni 1545 nde wafuzu, yayo mafunvu 33.36 harimwa mia. 1674, yaani mafunvu 33.99 harimwa mia nde watsuruhusulwao waendre wapvitse le bac ya la pvili. Harimwa ilise ya Mtsamdu, wakati zinatija zakoshanshiwa, baadhwi ya wanazioni waka hadhwir. Baada ya zinatija, rienshi ifuraha ya wanazioni wanu. Tsina para bezi na mwananyangu wa kufanya, apvo pvwa para tsidjiviwa, mana tsikana hamu swafi. Tsipara avec mention assez bien. Pvani ya handa natsomedja tsivoleshedzea marahaba wanyawo pia wapara. Wo akadhwaminishiwa zidhwamana za mtihani unu asiranyesa namna mtihani waendelea harumwa wema. Namna zilio, ndo ukamba wanazioni waka wadjuwa ndziha harumwa i centre ya Mutsamudu, yaani wao ngerongo ndezi examen za Ndzuwani hunu, waka 5019, 5019. Wadjitekeleza wafanya examen, waka 4925, yaani 4925. Vavo, wandru waadimi harumwa zi épreuve za premier groupe, yaani walo admis direct, ngwa harumwa 1545, yaani 1545. Iyo harumwa 31,37%. Halafu, wapvirao harumwa zi épreuve za deuxième groupe, walirongoa amba wapvira oral, ngo harumwa 1674. 1674, yaani iyo 33,99%. Upara hano wandru wakufanya, wakufraude, wandru wa fraude, waéliminewa, wao ngo harumwa 10. Iyo ndi namna ze résultats zadjiprésenter harumwa i centre. Harumwa ujimlifu wa ishisiwa sha Ndzuwani, wanazioni 5019 nde wakadjangiha. 4925 nde wadjitekeleza harumwa mtihani wa bac unu. Iho Mwali wanazioni 1266 ndo wadjandziha, 430 ndo wahundra omtihani ikao ngekiaisiwao mafunvu 12 harumwa djana, na inu nde le bac ya la handani. Ele bac ya la pvili ngekiaisiwao mafunvu 26 harumwa djana. Iyo ngeionesao idadi sha mafunvu 38 harumwa djana. Ha ubaki harumwa omsomo ndo honesa uka wanazioni watsushinda wakamilisha emisomo yahao ngwalindwao harumwa emajumba ya msomo etarehi 14 ya septembre kabili. Hazinu ye waziri yadhwaminishiwa oulezi wa twaifa, Mwandje Mohamed Musa, hapara emafundi ili waonesa eze anzima zidjo urengeshehao harumwa zelikoli ili uhifadhwi wanazioni no wade wa COVID-19. Tartibu za uka wanazioni washinde waendelee ne misomo yahao pvwatsina harara yaandikianao no wade wa COVID-19. Ngaondjiao ha udziro, ibidi riudjuwe, hasibabu hizo rafanya hata mpaka ndapvasa, rikana mifumo mitsanu ya undjia likoli, wandru watimize barnamaji za mwaha, itsongeza rishindi ritria nusu, ritowa nusu, ritria nusu, baada nusu watimize. Apvaha ngado rakena mwaha wa kamili, mezi shenda ya msomo, ibidi wana hatru wasome. Apvo karina ka ushinda ritrie nusu, ritowe nusu, sha nge bidi wasome sa ndzima, apvo nge ho udjihifadhwi ngiyo muhimu hakuu, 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 ba ngari bidiyo wana wasome sha wake wanono, ho msomo hao, insha Allah taala. Eza husu université, ngapvo za nyumeni bidiyo zidjulwa na kabulwa, hauka ri mdjulizani wa Komori, wakati randjia harumwa zitaabu zinu, izo zentsi ezi ndo djine wafanya, wakasomesa wana hawo humko hule na hule. Ramwambani uka e Komori kwadjaka na tartibu ya ushinda fanya misomo hama ndiyo. Sha alhamdulillah rabbil alamina, hu shindzo Mwenyezi Mungu, ye mhuu wahe daula ritria ndziani, apvasa, ngaridjo shinda risomese wana hatru, wabaki malahoni hawo, wadunge wo msomo harumwa interneti, apvo ngende manika wa harumwa ye enseignement ya juu, ya masomo ya juu, wanazioni walole fuko la pvili, ni wambao L2, uheya, ngwadjoka na koro zawo zindji, masomo yawo mendji, ngadjofanyishiha oharumwa interneti, yo nde mana ikao ngiyo haraka, ridjuze ze famille, ridjuze wanazioni, wadodjitayarisha na ordinateur ili wadjoshinda wadunge wo msomo. Waziri haonesa ha mara ya saya ya uka emajumba yaundwa ne makungumanyo ya kiarabu ikao katsurumishiha ngadjo urengwa ne madhwamana wahe daula ili urumishiha harumwa emisomo ya twaifa. Ha mara ya saya narimwishiliye. Randzi yo mwezi wa mai ye wizara ya redjei, ngiyo djumwa tsotunda, ze dhwamana mbali na mbali za paseke zahe daula, ziredjei harumwa mihono nahe daula, ili hena suala yao lidjelundre djawabu. Mongoni mwa izo zahusu ze nyumba, ngarizitsahao ha nusu ha nusu, rione izo rifanyao, ngaridjo dungana ne barnamaji jimla yahe ntsi yahusu msomo, ikao tsi mwambani pvanu ukaya wo mpango nguwo harumwa inu wambao loi d'orientation, udjo uvotiwa tsi hale yapvo. Sha ngaridjo wona zindza zontsi pia ili zimilikiwa ne daula, ridjo wona namna dje uzi paramana, insha Allah taala. Ngaromba o Mungu pvanu na o mwiso wa ho mwazi azizo pia zitimu, insha Allah taala. Apvo tsi ndizo bahi, pvanu hata ngapvo za UNICEF, zisa zilihisa, ngazidjo hisa pvanu décembre, na za saya zahusu ye Croissant Vert ya Kuwait, ikao nge lekezao mafuko na hundra likoli za nyumeni, ili rendjeze ye accueil yaho wanazioni. Ye lycée ya Domoni imenyeha kiasi ya utosha, heli ikao ngwaendeleao ne misomo ama ha udziro. Habesheleya ye lycée inu yaalimisha madhwamana wendji wahe lesiwa la Ndzuwani, haswa ndo waho mkabala wa Nyumakele. Hazinu owaendesao ye lycée inu ngwahutadjiao msaada waho wandru wontsi pia, mahususu ndo waho waenshio harumwa entsi ya Farantsa. Naridunge utsasi habari. Lycée, tsi réaménagéwa, tsi réhabilitéwa. Donc, amwe infrastructure, wantru ngo mbakasi ndzuri. Wantru ngo wazundru mba zimenyeha, amwe rimishana, amwe ri salle de classe. Donc, wasirandisa uyan urengeledza rangu hale. Vavo, mntru atsopare concours, atsopara 2 millions za shikomori. Basi. Ah, le premier tour da kopara 2 millions za shikomori. Be atsorisaidia, ri avancer au moins, harumwa i mpavi randrisa, et puis jeritsahe na fonds zangina après. Riwahiri, riwangishia, wasaidia hali washindrao. D'ailleurs, tsi de wa Domoni tu, tsi de diaspora tu, be wasi rifanya appel na masiwani, au niveau ya sirikali pia, wasi rifanya appel, wasaidie. Donc, ripara certains msaanda, rifanya hazi, notamment riclôturer i lycée, rifanya peinture quelque part. Donc, leo rakotsa ra en plein cours d'ailleurs, ihorengeledza izo za lycée, et puis na certaines infrastructures au niveau ya lycée. Donc, leo rakotsa ripare msaanda ri plus, mana karazia rikufanya toujours appel, be encore une fois, ya tellement de huru, wana ne concours ripare. Ye ntsi ya Egypte irwaliya Ikomori msaada wa zana za kitwabibu za wana no wade wa COVID-19. Inu tsi mara ya handani daula ya kiarabu isaidiyawo ye Komori harumwa zana hama nda zinu, randzi ye COVID-19 ya waswili pvanu ntsi dju. Zinu ngazihakikishawo emishirikiano mema iliyo baina yaheze ntsi za shiarabu ne Komori. Sayi, mwandzishi daula wahe mwalikianao no mshirikiano wahe Komori neze ntsi za kiislamu ngoneso. He initiative ne décision yahe gouvernement égyptien ya u assister ye Komori harumwa question yahe corona. Ikao ye ministère des Affaires étrangères waka warenge initiative zindji ya usaisir ze daula nyandzani, nane ze organisation ikao si wanashama oharumwa izo, hama nde Ligue des États Arabes, hama nde Organisation de la Coopération Islamique, nane ze ntsi ikao si udjo hadisi sinawo, sina mshirikiano wa nvuu sinawo, hama nde Arabie Saoudite, hama les Émirats Arabes Unis, hama le République Arabe d'Égypte, ne zasaya. Leo idja nde tour ya Égypte, warereya omsaada pada mwana unu, ili wadje wari assister, waridjuwe habari, ne le kafa ikao ndo larema ulemengu, na nde le kafa le corona. Pvani geste nde zinu rizona o wakati komba rizona zintsi nyengi za hafili hawa lazima wanu wadje ridjuwe hali rabuzi. Yo nde geste ndrubwavu rabuzi. Kabla hurenga rabuzi geste ya hukamba le risaidiwa harina malalao na ezi matériel za hukamba le ridjihafadhi. Be si nyesi dzamba i diplomasia yatru irenge djarada ya dju, rina mishiliano mema na ntsi za mwendze wadjao na nde unu, leo ka kila mtru adjao, adja ridjuwe, be wana cadre yangina pvani komba riono amba rifanya riorganiser conférence à Paris, pvapvo wanu wasidja harina cadre yo effectivement ya humontrer mba ra harina ndzia ndzima, haho accompagner i plan Comores Émergent. Emwandzishi jimla iho wizara yahe swiha haonesa enamna ezindru zinu zidjoka urumishiha na emajumba ya dzihiro ikao ezana zinu ngazidjo upvehwa zinu zontsi ili wafanyishihe tartibu ndjema na namna ya ushinda Ikomori idjipvukane no wade wa COVID-19. Nari mwishiliye. Nudja bo mkwahe mendze pvala ngamdjuwa kari hana site ndraru muhimu wa mwazisiwa, ngawe ya Baba Mtsanga, ngawe ya Fomboni, ngawe ya hunu Ngazidja. Halafu ani msaada wa hadja, risana identifier mamba dzima, ikasi utsanganya pia yapvo. Donc, hunu Ngazidja mathalan, ani wanu yapvo nda hunu Ocopharma, wala nafasi nyindji, ya karantsi zindru pia. Halafu ngapvo ikao shidongo ambilwa e comité logistique, apvo hata djo hudja wondja ndziani, ili wende wawaze, wazentsi namna ze daraja zazo, et puis ridjuwe e namna ya ufanya. Ende si ufanyadje ndo kaya, si utrendeza eze site, ono za prise en charge d'abord. Donc, yapvo e priorité ngiyo lapitali ya Sambakuni, nde lapitali ya Baba Mtsanga, nde lapitali ya Fomboni, ula ika ngarangalo wawade. Donc, yo ngi lazimu ezana za lazimu zikaye, za ushinda zihifadhi wafanyo hazi, na walalo wawade, ngi lazimu zikaye. Le duka la uhuza emabau walambwao Jardin Camélia lidjuliza kirasmi emfumontsi inu ele duka lahawo ikao lidjihantsi ha madhumuni ya utartibisha eziwalo, haswa ndezi alikianao ne mabau. Ehafla yendeleya hunu Moroni niyo irengewa funvu ni madhwamana wa daula. Inu namna ya usaidia wenyi utria ndziani ze hazi zinu. Hazi ikao inu ndo mara ya handani zifanyishihao pvanu ntsi dju, ha madhumuni ya uhifadhwi ye miri, haswa ya utrinia truru emabau. Naridungo tsasi habari wa Hamida Isha Tamadi na Mustafa Abubakar. Ye makswada ya humbuo ye shiindo sha djihantsi he ziwalo zidjihundrao hunu Komori, ndo unika thamani na upvenua omradi wa zikelentsiza. Haizo, ye zenao za ziwalo zipvenulwa mfano, nde ziwalo ikao zorumishiha harumwa dzihiro la kiaswili. Riwono kaya ri formaliser like shirika la lazimu, la jardinage, la espace vert. Esa ila, e fikira inu ika hudja ka ngamandzo nidjumbuze owandru, ka le shirika linu liheya hunu Komori, si huza bouquet za matamani, si hufanya bouquet za cérémonie, ka ngapvo mahafali, heli ila conférence, au mariage, au ndrongo heli ila. Ardi tsena, si ulekeza wandru ze jardin. Ngasina plantes zindji za malalao sha d'abord tsu shinda rado zirambuwa, nizo zirizingiza. Donc, tsibaliya wana mifano, ndjeni wonese mbapvi o wandru, sha ngapvo ne ze plantes za décor, ikao ngapvo zitowa ma fleurs, ngapvo zitsotowa ma fleurs, ngapvo plante comme mndru hantsi o bureau, zinu zambwa plante d'intérieur, ngapvo izo mndru hantsi yo mo barazani, ziremwa ne le djuwa. Ngaridjo hundra mavuna mema sontsi. Au kaya randzisa na onesa ke lishirika linu lofanya haina sona, reka za pvondze, reka za malahoni, apvo hata mabareni, ngaridjo djuwa ritsanganyihe, rilekeze miraya, rifleurise miraya, rifleurise midji, pourquoi pas même la capitale. Ye muhafidhu wahe shisiwa sha Ngazidja Mhudini Siti Farwata, haonesa ye furaha yahahe holiho nde anzma inu, naye hadjiamwa usaidia barnamaji dja inu ilo na faida nkuu djuu mwa ulanga. Zinu ngazindjiyao harumwa ze hazi ikao nde pula mwendeleo ya ho mbasa uho wahe maesha pvanu na 2030. Zinu, mdjitoleyo wa nafsia wahandza wendelee usoni, harumwa maesha haho, na harumwa mdji, na harumwa daula. Yapvo ndrongoo dja mana zinu ngarizishukuriyao, na huomba Mungu rishinde rihusaidiye uzite ndziani, uwaswili ufuzu, harumwa ze ndrongoo zinu eka Mungu apvendze. Wadjo shinda urenge wandru hazini, wanawashe na wanaume, wanazidjana. Ombe ya Mungu, wanawashe na wanaume ikao waona azma hama nda zinu na zifano na zinu, washinde pvao, washinde wazite ndziani, wazilekeze, zindje mo, zilekele, zidje zihundre ne manufaa yahao, mhundre, yentsi ihundre, pvayo eka Mungu apvendze. Omunguo ye miri, ngemenyao ulanga. Haizo, ye fikira yatrilwa ndziani ne Jardin Camélia ngiyo mfano wa udunga. Mvamradjina wahe taarifa habari ye la Gazeta Lwatwani, isherehi ye maha 36 randzi yaona le djuwa. Ye hafla yahe sherehi inu irengewa funvu ne mhuu wahe daula Azali Assoumani, madhwamana wa daula na madhwamana wa mbawa za matangazo. Aliaou Ayoub Abdallah na Salim Zarkashi, maelezo ya Fatima Hamada. Hama nde hayina mwaha, warumishi na madhwamana wahe le gazeti Al-Watwani wahandalia sherehi djama nda inu. Tartibu ya ufanya mjimliso wahe ze hazi wendelea nizo, ha tafsiri ya utsaha wafanye mibadiliho ya urekebesha zaidi ze hazi. No mwaha unu, washimia zaidi harumwa wo huria ne jukumu ya kalantsiza le bea la nyumeni, ikao ndo lurumishihao ye makati yanu harumwa le gazeti linu, harumwa barnamaji ya maendeleo na mbasauo ze hazi. Ho munasaba unu, stishihada za maferesheyo zistakabadhishiwa warumishi wa zamani na wa nyumeni wahe le daho linu, heze juhudi waziwonesa, harumwa mpuo ngayo wahe le gazeti Al-Watwani. Ngamrengo ye bahati inu, nishukurie ye mhuu wahe daula ukaya adjuse mindru, nane mdzadze nambari wa handa, ye mawaziri, nane maambassadeur waka pvanu, nane le tengwe djitukufu laka pvanu, ne madirecteurs généraux, ngamwashukurio haku haku, hodjusa ze ngao zahao, hau dja ridje ritsanganye pvwadzima, risherehi usiku hama nda unu. Ita barnamaji zindji, ya handani randzi ndo tsonesa ukaya ripveha maketi ya nyumeni. Hali Al-Watwani ndo roha page 8. Apvaha inu ngerohao page 12. Donc, le journal lilo randza, like karibu no wakazi, no ne mana raka upveha iyo. Wanataka muone harumwa ye uni pvo dju pvala, apvaha inu rinika occasion zindji, harumwa wana fenêtre pvo dju pvala, idjo tsongeza habari za sasa tsena zindje pvala. Ngarendao harumwa midji, risa rifanya reportage, rifanya Shuani, rifanya Mvuni, rifanya Mandza, ngariombo Mungu tsena rifanye Ndzuani tsena, insha Allah. Mdzima mwengoni mwe wendza mahaba na raghba ya usoma le gazeti Al-Watwani, hadjitamka ili uonesa izo yafikirio usoni mwe magazeti. Journal ya daula, ambao Al-Watwani, ngamono kaya ibasauha kiasi ya utosha. De information wiyo, information wiyo, heli waitowao, ngiyo information ikayao, ngepvimisao heze mpande zontsi, yaho washangiria wenyezi, no upande yaho warema ozembi. Tsiba tsena ye journal ngamono hama ngetsungo henda nendjeza ze nkade. Ye information wiyo, ngiyo information ikayao, mndru ngiyo msomo, ngiyo msomo, mndru ngulimishio ne zidjiri hu, sha wadjao, mndru nguhundro maarifa mbali na mbali, ikao ngizo yapvo. Tsiba tsena kwadjatso baki harumwa eza hentsi bahi, sha ngwaona rubrique zindji, zidhukuru ezipvirao pvondze. Ye hafla inu ika shwabaha usoni mwa warenga funvu, hutanabahi ze faida ne ze hazi ndjema zifanyiwao no warumishi wahe ligazeti Al-Watwani, baishe wakati wo uhundrana na wanataabu watiti. Ha udhukuru ze habari zo pvondze ndo honesa uka ye ntsi ya Marekani ngedjitayarishao ili uruhusu ye maranya wahao washinde wachague ha ndzia za correspondance. Mohamed Mwinyali harumwa maelezo zaidi. Les préparatifs s'accélèrent à moins de... Inu mitayarisho ikao idungia ngendeleyao oharumwa le bavu la Caroline ya Kiblani ho Marekani, ili udjo ruhusu owandru ikao ngwandzo endelee no uchaguzi wadjuwe uvoti randzi ndo malahoni hao, harumwa inu ya kifarantsa yambwao vote par correspondance. Na pvanu na mezi mili takriban, uchaguzi wa urais wa Marekani ngodjo hendelea na ngoshindaniwao ni Donald Trump, rais ulo yapvo, wahe janibu ya siasa ya ma républicains, na Joe Biden, wahe janibu ya siasa ya ma démocrates. Na Trump wakati unu handiso la tsadji la ukaya, yeye ngena harara no uchaguzi wahe ndzia ya correspondance ngwambo ukaya idjo kiri pvwadjiri widzi mwindji omva unu. Almuradi ye sondage yandiso onesa ukaya, Trump hahisa hakaziwa mkaba mwindji ni Joe Biden, ndrongoo ikao nge makinishao owandru wa Joe Biden ukaya mkini, owendji waho wa Marekani ngwadjo humnika uaminifu. Na owapangao ze vote par correspondance ngwadjuza ukaya zinu ngazidjao hasibabu ndo uwade wa coronavirus, hapvo ikao ye Marekani owade nguo mwindji, ngwatsahao owakati wahe ze vote, owade utsudjo rudi uzingara wandru wendji. Résultat comme honnête et exact. L'Organisation mondiale de la santé ne Unu mdjitamko wendelea edjumwa inu walawana ne dhwamana mhuu wahe le kungumanyo la dunia la unono OMS, na haonesa ukaya haina mashandjo ya uwana no uwade wa coronavirus yatsodjoka madhubuti yaka swafi, ye OMS kwana udjua ukubali mashandjo hama nda yanu. Na pvanu rimwambiao nizo, wataalamu wa farmasi na wa laboratoire wandjia mvulini ili utunga mashandjo mbali na mbali uhusu owade wa coronavirus. Almuradi ye OMS ngefahamisha ukaya mkini pvanu no mwezi wa Julieti waho mwaha wa 2021, ndo pvwadjo uparihaniha mashandjo yadjo uruhusu yashinde yaziye owade wa coronavirus. Uwade ikao owakati unu, takriban wanadamu 870 ndo wafarikiana ne dunia, djapvo ikao takriban milioni 25 za wanadamu ndo walo na le bungu owakati unu harumwa ze ntsanantsa za haulemengu. Ndo udjua ukaya iho Paris, ye madhwamana wa Farantsa waamrisha wandru wakaze maski upvombo wa dju harumwa edjimla yahe ardhu ya Farantsa, nge mndru yadube pvondze, harumwa wakati ikao Copenhague, mdji wa ezi wa Danemark, hunu wanazioni 35 wasomao harumwa université waparihaniha no uwade, itsongeze madhwamana wahe université inu wadjuza ukaya emisomo ngedjo hendelea ha inu yambwao cours à distance, ili ulatsa mtsangayo waho uwade. Pvanu ndo pvahanu apvenge emadhwamana wa London iho Ngerezani watsauza uradjisa ze trottoir na ze ndzia ili uruhusu owanadamu eka ngwapviranao mo ndziani wadunikana pvandza ili udjihifadhwi no mtsangayo ha windji waho uwade wa coronavirus, uwade ikao owakati unu le dudja la pvili ladjuha hususwani harumwa le bara la Ulaya, ngapvo uhara ya uka mkini le bara linu lidubisiwa ha mara ya pvili opvamna gugugu ne coronavirus. Ndrongoo ikao ko mndru wuyi wa mbeyo. Pour réduire la circulation des cyclistes. Ha udhukuru ye sport ndo honesa uka ye championnat sha mpira wa mndru ha daraja ya twaifa shikamilishiha ye mfumontsi inu iho stade ya Hombo. Ye match yakauresheha baina yahe Fomboni Club ne FC Wani ikamilishiha ha magoli 2 kwa 0 ha faida yahe Fomboni Club. Zinu zitsongeza Fomboni Club ngewazao nukutwa ndraru. Niyo ngiyo dingoni mwe Bombo Njema ikao ndo warenga ojuzi waho mwaha unu, nao ngwaona nukutwa 6. Na hapvanu wangalizi watukufu ndo rikaza ukifu ye taarifa habari. Marahaba ustahamilifu wanyu, na mbitse masihu mema pvwadzima ne ORTC. Asantum. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC. Depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio One. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.